Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Tiririt n lxir ulac deg-s lɛib. Lameɛna win ittḥukkun afus ur ittaf ara lbaraka ɣer Ṛebbi. Deg imeslayen-agi nefhem belli medden ttaken tikciwin, ttaken-ten s lmeɛna. Di tiririt n lxir, bunadem ittarra kan ayen iqebbel iwakken ulac ṭṭalaba. Win ittḥukkun afus yebɣa ad yerbeḥ ayen ur yuklal ara, ayen ur nelli ara d lḥeqq-is. Ussan-agi neḥfeḍ amek d Ṛebbi ixelqen lǧettat-nneɣ. D netta i aɣ-ifkan lemfaṣel-nneɣ inefɛen i mkul lxir, la akked ccɣel lɛali. Ṛebbi ifka-yaɣ-ten-id iwakken s lemfaṣel-nni ad s-nerr kan lḥemd d ucekker s tikli lɛali. Tikli yuklalen win i aɣ-ixelqen, ayen illan kan lḥeqq-is. Acu ara qedmeɣ i Sidi Ṛebbi, i d-yessuter Sidna Dawed di Zabur? Lxirat-is akk ha-ten-i ɣur-i. Ayen i sɛiɣ ikka-d sɣur-k a Ṛebbi. Ayen ara k-nefk d kečč i aɣ-t-id-ifkan amezwaru. Sɣur-k i d-kkan lerẓaq akked lɛaḍima. D kečč i iḥekmen ɣef kullec. Deg ufus-ik i yella lǧehd akked tazmert. D afus-ik i izemren ad yerfed, ad iqeɛɛed leḥwayeǧ akk. Daymi i d-yenna Sidna Dawed, acu yeqqimen ad qeddmeɣ nekk i Ṛebbi? Ɛni yenǧem bunadem ad yefk kra i win i t-ixelqen? Sidna Bulus zik yekteb deg Inǧil, ay atmaten, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt iddren, ittwaqedsen, iɛejben Ṛebbi. Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujded n leɛqel-nwen, iwakken ad tmeyyzem anwa d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi yelhan, iɛejben, ikemlen. Ayen ara nqeddem i Ṛebbi, yessefk-as ad iṣfu. Daymi Sidna Dawed yeɛweq acu ara yerr i Ṛebbi i s-ifkan kullec. Yeɛqel imi ayen yesɛa deg yiman-is ur iṣfa ara, yessefk-as amezwaru ad iqbel sɣur Ṛebbi leslak n ddnub i t-isamsen. Uqbel i yezmer ad iqeddem lǧetta-s d lemfaṣel-is i Ṛebbi d timezliwt iddren. Yessefk-as i timezliwt-nni, yeɛni tikli lɛali ara yelḥu deg ubrid n Ṛebbi, ad d-yekk seg wul iṣfan. Daymi d-yerna Sidna Dawed, ad qebleɣ amezwaru lkas n leslak sɣur Ṛebbi. Ad neqbel belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ isebl iman-is ɣef ddnubat-nneɣ iwakken ad aɣ-isellek. Mi ara neqbel leslak d ṣṣfawa i aɣ-d-ittak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa, imiren nenǧim ad nqerreb ɣur-s s lǧetta d lemfaṣel ifdan, iṣfan, ad ten-nqeddem i Ṛebbi, iwakken yis-sen ad nxeddem mkul ccɣel lɛali i lɛaḍima-ines. Win ittḥukkun afus ur ittaf ara lbaraka ɣer Ṛebbi. Ḥessiset i lemtel-agi. Yusef issen swaswa lmital i d-iqqaren, mi ara d-tuɣaleḍ deg usfar, ṣeddeq, ɣas ma d adɣaɣ kan. Netta ittcuḥḥu ɣef iṣurdiyen-is. Imi yella d agujil, yesɛa kan xali-s ɣef ara iṣeddeq. Netta yella d amerkanti-agi yesɛan ayen yeḥwaǧ, acu ara s-yefk imi yesɛa kullec? Lameɛna, tella yiwet lḥaǧa, xali-s, Sidi Farid Xarun, ur yettɛeṭṭil ara ad immet. Dɣa Yusef yeḥseb iman-is d netta ara yerbaḥen ayla-s merra, imi ur yesɛi ara warraw-is, amɣar-nni yerba Yusef am mmi-s. Lukan ad s-yefk cwiṭ tura, imken ad yuɣal d lwert deg wayen akk yesɛa amɣar-nni mi ara yemmet. Ay d lɛaǧeb ass-nni, Yusef ad yuɣal d amerkanti nezzeh. As-d-aɣeɣ kra neɣ kra, i d-ixemmem Yusef. Ad s-ḥukkeɣ afus cwiya, akken ara rebḥeɣ mliḥ yiwen wass. Imiren Yusef iffeɣ ɣer ssuq ad inadi tikci tamecṭuḥt, kra lḥaǧa ur neɣlay ara, iwakken ad s-qqimen iṣurdiyen deg lǧib-is. Ass-nni, ila lɣaci deg ubrid. Yeɛweq amek ara iɛeddi gar iɣyal d iserdyan iɛebban lqecc i ssyad-nsen. S leɛqel iẓra bab yiwet tḥanut yettɛeggiḍen zdat lɣaci inejmaɛen. D acu t-yuɣen amexluq-nni? Akken iqerreb-d Yusef, iẓra lqaɛa tezzuzer s imursunen n tabuqalt i yeɣlin yerẓen. Bab taḥanut yuqem anezgum ameqqran imi tabuqalt-nni teswa ssuma tameqqrant ɣur-s. Aṭas iṣurdiyen i s-iruḥen imi terrez. Acu ara ixdem meskin? Tura ifut lḥal, ur izmir ara ad t-yerr d tabuqalt iṣeḥḥan. Akken ibedd inna Yusef, isɛa ṛṛay lɛali. Imi teswa ssuma tameqqrant tabuqalt-nni, ad d-yaɣ imurṣunen, ad ten-yefk i xali-s d tikci. Ad issuter i bab tḥanut, ad s-iceggeɛ s axxam, akken ara iqbel xali-s tikci-nni, ad yeḥseb tabuqalt terreẓ deg ubrid, deg ufus n win i t-iɛebban. Yusef yeḥseb akkagni xali-s ad ifreḥ, ad immekti fell-as s wayla-s. Yusef iqerreb-d ɣer bab tḥanut, ini-as: "A sidi, zzenz-iyi tabuqalt-nni." "Acḥal?" Bab tḥanut imuqel ɣur-s amzun ihbel Yusef. "Ɛni ur teẓriḍ ara?" i s-iǧaweb, "ur teẓriḍ ara terreẓ merra tabuqalt-nni? Aṭas iṣurdiyen i iruḥen s texṣart-agi." "Anɛam, zzenz-iyi-tt-id," i d-iɛawed Yusef. "Lameɛna acu ara txedmeḍ yis? Ur tturiqiɛ ara." "Kif kif," i d-yenna Yusef, "ad k-fkeɣ 1000. Jmeɛ ayen iqqimen deg-s, cudd imurṣunen di lkaɣeḍ lɛali, dɣa ceggeɛ-iten ɣer Sɛid Farid Xarun, izedɣen di temdint n Flani." Bab taḥanut yeldi aqemmuc-is ad yenṭeq, lameɛna xuṣṣen-as imeslayen. Sidi Farid Xarun, win yesɛan akteṛ n cciya ɣef imerkantiyen merra n tmurt, isusem imiren, alaxaṭer yebɣa ad yerbeḥ ayen izmer ɣef tabuqalt-nni ur neswa ara ula d aṣurdi tura imi terreẓ. "Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ, ad k-xedmeɣ ayen i tebɣiḍ," i d-yenna. Dɣa iqbel 1000-nni i s-ifka Yusef, imuqel ɣur-s amzun iḥseb iffeɣ-as leɛqel i uqcic-nni. Yusef ifreḥ. He, acḥal i yeḥrec! Xali-s ad ifreḥ meskin, imi t-imekta Yusef, imi i s-ifka tabuqalt-nni iswan ssuma tameqqrant. Ad ifhem xali-s belli terreẓ kan deg ubrid mi ara tt-iqbel. D tidet, acḥal d abrid ittruẓu lqecc akkagni deg ufus win i t-ittawin. S leɛqel xali-s ad s-yeǧǧ wayla-s. Dɣa Yusef iruḥ s axxam s lehna deg wul-is. Azekka-nni, yerja xali-s deg uxxam. S leɛqel yekcem-d umɣar-nni, ur yerfed ula d allen-is ad isel ɣef mmi-s n gma-s, yeqqim. Yusef yebda yettergigi. Acu ɣef xali-s ur ifreḥ ara s tikci-nni? Ɛni bab tḥanut ixdeɛ-it? Ɛni ur iceggeɛ ara tabakit-nni ɣer Sidi Sɛid Lqarun akken i s-isuter? Yusef yebɣa ad yerwel, lameɛna yessefk-as tura ad yerju lebɣi n xali-s. Ma d amɣar, isiwel-as i uqeddac-is, yenna-yas ad d-yawi akarṭun ameqqran yellan berra. Aqeddac-is isers-it zdat lemɛellem-is, yeffeɣ. Yusef tura yufa iman-is weḥd-s, netta d xali-s, yugad acu ara s-yini. "Rwaḥ dagi a Yusef," i d-yenna amɣar. "Muqel zdaxel ukarṭun-agi, wali wacu i yellan deg-s. Ɛni tɛeqleḍ?" Yusef yebɣa ad yenzef, imi yeẓra zdaxel ukarṭun-nni tabuqalt-nni yerrẓen, lameɛna mkul umurṣu iɣumm s lkaɣeḍ weḥd-s. Amek ara yeḥseb tura xali-s belli tabuqalt-nni terreẓ deg ubrid? Ɛni mačči d bab tḥanut iɣummen mkul umurṣu s lkaɣeḍ lɛali, imi yeẓra d ssid ameqqran ara t-iqeblen? Netta meskin yeḥseb s wayen ixdem ad yessefreḥ mačči kan ul n Sidi Farid Xarun, lameɛna diɣen ilemẓi-nni yuɣen tabuqalt. Yusef isetḥa bezzaf. Xali-s yezɛef. Ur yenṭeq ara i rebɛa n ssaɛa, imiren yenṭeq-d, yenna-d: "A xali, smeḥ fell-i. Teẓriḍ-iyi d aẓawali, ur sɛiɣ ara aṭas iṣurdiyen s wayen ara k-d-aɣeɣ tikci lɛali." Xali-s iǧaweb-as: "Lukan tusiḍ-d ɣur-i, tenniḍ-iyi: A xali, d aẓawali i lliɣ, ur sɛiɣ ara s wacu ara k-d-aɣeɣ tikci, tilti nniɣ-ak: Ɛni ḥwaǧeɣ tikciwin? Nekk yesɛan kullec? Keččini telliḍ fell-i am mmi. Issin ayen ilan d ayla-w, d ayla-k diɣen, a Yusef. Ur tkabreḍ ara aqerruy-iw icaben, lameɛna s tiḥila tebɣiḍ ad iyi-txedɛeḍ. Tebɣiḍ s tiḥila-nni ad trebḥeḍ ayla-w, kečč ilan seddaw imeɛraf merra n tmurt. Ɛni d kečč iḍelmen imi telliḍ d aẓawali? Xaṭi. Lameɛna, a nnger-ik ɣef ccer ilan deg wul-ik. Telliḍ d aẓawali n ṛṛuḥ, mebla lḥanna, mebla ccfa, mebla lmaḥiba. Ɣef annect-agi, ur tewrteḍ ala ula d acemma seg wayla-w, ɛlaxaṭer ass-agi ad k-nekreɣ. Maca ara tiliḍ am mmi. Ula d cwiṭ n wayen yellan d ayla-w ara yuɣalen d ayla-k. Ruḥ, ur k-ḥwaǧeɣ ara deg uxxam-iw. A lxedɛa icemten! Ɛni tagi d ṣṣadaqa? Ɛni ayen yexdem Yusef ad yerbeḥ lbaraka Ṛebbi? Acḥal medden yebɣan lbaraka Ṛebbi, ttnadin ad t-aɣen s wayen ara ur nṣeḥḥa ara. Wa yetbeɛ ddin-is, wa iṣeddeq, wa yettẓalla, wa yettuqam lḥiǧ. Ur xedɛet ara iman-nwen, ur ttkellixet ara ɣef Ṛebbi. Ṛebbi yettwali seddaw uɣummu lxir, yettwali tikli n dir, lekdeb, lxedɛa, tukerḍa, d nnɛalat yetteffɣen deg uqemmuc n bunadem. Cceṛ-agi yettili am umurṣun n tabuqalt yerrẓen. Imurṣunen iɣummen s lkaɣeḍ acebḥan. Ɛni Ṛebbi yebɣa annect-agi? Ala. Yebɣa ad neqreb ɣur-s s wanuz am Sidna Dawed i d-yennan: A Ṛebbi, lliɣ zdat-k am lḥila yerrẓen. Lameɛna nekkini ttekleɣ fell-ak. D kečč ay d Ṛebbi-inu. Lwaqat-iw atni deg ifassen-ik. Ma tqerbeḍ akken s wanuz ɣer Ṛebbi, ad yesban lḥanna-s d ṛṛeḥma-s ɣur-k. Yettwakteb deg Zabur: Timezliwt n Ṛebbi d ṛṛuḥ yerrẓen. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen yendmen. Yeɛni, ayen ara nqeddem i Ṛebbi ur ilaq ara ad s-nqeddem s zzux, s tazmert-nneɣ. Akkagni, ma s nndama ara neqreb ɣur-s, lawk s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-ifkan iman-is d lefdi i ddnub-nneɣ, ma neqreb ɣur-s s wanuz, ma neɛqel ulac deg-neɣ lxir ara s-nqeddem, Ṛebbi ad aɣ-d-iɛfu, ad aɣ-isellek. Akkagni ara nuɣal d arraw n Ṛebbi. Dɣa, ma nella d arraw-is, nella diɣen d lweṛtin, lweṛtin n Ṛebbi. I nekkni yumnen s Sidna Ɛisa ad yili lweṛt ur nrekk ara, ur nettames ara, nni i aɣ-ittujemɛen deg igenwen. Acu ara nqeddem ihi i Ṛebbi lxelq-nneɣ? Acu ay nezmer ad s-nefk imi netta ila d asɛay deg wayen akk yellan di ddunit? Acu ara s-nqeddem diɣen imi ur ṣfan ara ifassen-nneɣ? Ṛebbi yebɣa kan nndama. Lxir ara s-nawi deg ufus-nneɣ yettili am lḥila yerrẓen iɣummen s lkaɣeḍ. Ayen ur neswa ula d kra, ɛlaxaṭer ur iṣeḥḥa ara. Ṛebbi yebɣa ad yerfed ulawen-nneɣ yerrẓen s nndama, ad ten-yerr d leḥwayeǧ yeṣfan, iṣeḥḥan, iwakken ara nili d lxuluq-ines iheggan i mkul ccɣel lɛali. Daymi i aɣ-d-iqqar: Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujdid leɛqel-nwen. Qeblet lefdi n Sidna Ɛisa imi yefka iman-is ɣef ddnubat n wat ddunit. Imiren qeddmet lǧettat-nwen d timezliwt iddren, yettwaqedsen, iɛejben i Ṛebbi. Meyyzet anwa d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi yelhan, iɛejben, ikemlen. Annect-agi d tiririt n yiman-nneɣ i win i aɣ-ixelqen. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ i wakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt akked leqraya n wawal Ṛebbi ma tebɣam. Ketbet i boîte postale 102 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 102 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.